Nhar-a d nhar-nec. Neccini ɣir zzi uxxam, wa jjiɣ amcan. Wa d maya Marzuq, uyaɣ-d wejkr ijiɣ. Qa d manaya i xezzaɣ. Wa ssineɣ mamec temsa, necc tuɣa ɛad ɣari mendam ɣayni. Ma d Ɛmara uciɣ am yuzzren? La, la. Wa uciɣ ɣir ami ufiɣ ixef-inu uyaɣ-d. Itɛedda xam. Inna-yi mura iqis x iqicen. Tidet. Muhim, ma xsed ad tessiwred, maɛlic. Rimma xsed ad tessiwred, necc aqa-yi danitin. Tcer xafi. Ad qadac. Ḥusam issekk tabrat. Tidet? Teɣrid? Wa zemmaɣ a t-ɣaɣ mber Mhenni da iǧ. Imi trajid ɣar-it. Sslam xam a Siham. Ṭṭfeɣ tabrat-nnem, fuḥeɣ ɣas aṭṭas. Tuɣa xseɣ ad ɛeggḥeɣ deg wussan-a, sɛa patron yugi ad iyi-iwc lɛuṭla. Inna-yi ar anebdu. Rexxu ncallah ad d-aseɣ s vacances anebdu-ya d-yusin. Uca mara icta ba neggura. Necc aqa-yi mliḥ. Ssitimeɣ ura d cem. Siweḍ-as sslam i xači. Ini-as Allah icafi. Tuɣa riɣ cem tesqaḍ. Ufiɣ min ɣa iniɣ. Tfaḥeḍ? Cwayt. Faḥeɣ, faḥeɣ. Marzuq, umi ɣak d-usiɣ ɣer lbari, tuɣa texsed ad iyi-tinid ca ḥact? La. X tebrat Ḥusam. X tebrat? Wa ssineɣ. Necc tban-ayi-d xmi tuɣa texsed ad iyi-tinid ca n ḥact nneɣni. La, itawi-yam-d Ṛebbi wa. السلام عليكم. السلام. الله يصلحك يا وليدي، الله يبارك فيك. بسم الله. ما شاء الله. Tecɛa ta d jdid? Ca n ccher zeg wami t-id-issekk. Ad as-ssineɣ iman-inu. Llah ac-iɛawen Ṛebbi. Amin. يا بسم الله. يا الله. Ibedded di tewwart, inna-yi: Lyum, lyum a Malika, beɛd-ayi a Malika, beɛd-ayi. Hawa lyum i wur nnec, amayur-inu yennum a Malika. Beɛd-ayi a Malika, beɛd-ayi. Tfeḍḍel. Reg ṣṣift n Smaɛel. Irxa ɣar uḥenjir. Iḍha days ttaqi Llah. Wa ɣas mub days nnur. Mbruk xa maǧǧi. Qa wa tennid walu. Mu xasɣ a ggeɣ ad tuqeɛ xati. Ṣafi. Ǧǧan-d ibriden, ssuɣeɣ xḍaɣ abrid. Ǧǧan-d ibriden, ssuɣeɣ xḍaɣ abrid-inu. Ma ad awiɣ abrid-inu niɣ abrid-nsen? Ma ad awiɣ abrid-inu niɣ abrid-nsen? Wayyara layyara na yara buya. Wayyara layyara na yara na buya. Wayyara layyara na yara na buya. Wayyara layyara na yara na buya. Wa truci ɣa yemma tuda tammuy tegga. Wa truci ɣa yemma tuda tammuy tegga. Ij sagneɣ i weṭṭa kur ij mani t-neẓra. Ij sagneɣ i weṭṭa kur ij mani t-neẓra. Yara la yara, yara la buya. Yara la yara na yara na buya. Wayyara layyara na yara na buya. Wayyara layyara na yara na buya. Mu xasɣ a ggeɣ ad tuqeɛ min xati kkin. Mu xasɣ a ggeɣ ad tuqeɛ min xati kkin. Bac nnica ad dduɣ a yawi-d xis a yadruɣ. Bac nnica ad dduɣ a yawi-d xis a yadruɣ. Wayyara layyara. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد Mu xasɣ a ggeɣ ad tuqeɛ min xafi kkin. Mu Bu xaseɣ ggeɣ ad tuqeɛ min xafi kkin. Bac nic ad ttuɣ, yawi-d xis ad ruɣ. Bac nic ad ttuɣ, yawi-d xis ad ruɣ. Wayra-nna ya-na ya-ra-na buya. Wayra-nna ya-ra-na ya-ra-na buya. Samḥ-ayi. Iwa ɛafak samḥ-ayi, ṣafi, ɛemmas ad ɛawdeɣ. Maca mara tisi lintiqalat ad zedɣeɣ dihen din. D wenni netta. Maca uca-ayi cwiṭ n rweqt, wa qa twarid mani iwjeb deg ufus-inu. Yak tennid-ayi qa tessned ca n ijjen d ameddukel n lmudir ameqqran. Siwer akis a c-iɛawen. Wah, Menṣur. Maca wenni ɛad wa ssineɣ tḥajit-nnes min innufan awa-nnes. Min da c-iruḥen cek di tḥajit-nnes? Qḍeɛ zzay-s lɣaraḍ, tḥuzed. Iwa, ncallah. Ad tased akidi tzedɣed rebɛaḍ n wussan? Nec? Ɛebbi wa t-iteggneḍ ad zedɣeɣ di rwesṭ n yinjan drus. Wa zeɛma nniɣ-as ad iyi-tsaɛfed, wa iyi-tɛawned cwiṭ. Min d c-ɛawneɣ? Xarseɣ ad arẓmeɣ dinni ijj n tmesmunt. Ad tfaq iwdan. Ssend illa ɣasen dinni isiman xeǧǧqen din aɛḍam, minzi ɣasen aṭas n lemrajja familiyat. La, wa ssineɣ ca. Wa d ayi-thimmi ca. Zeɛma nniɣ ad ten-nɛawen waha. Ɛawen ɣir ixef-nnec. Saqad lintiqal iǧǧa d ṣṣeḥ. Min da m-inḍharen g ijj n tmesmunt ad tfaq iwdan x lxaṭer n lemrajja familiyat. U zzays ad am-d-narr ḥeqq-nnem. Qa temcawared akidi? Bismillah. Farid, weṭṭeḥ mani qa dewreɣ-d. Tamesmunt ay ɣa negg ad tessiwer x lemrajja familiyat da waha. Ixeṣṣ ad tessnem belli lemrajja familiya itegg imxumbar mɣaren. U tarwa i t-tejjan, aṭas zzaysen tteffɣen d imeɛḍar. Mkul ijjen zzayum ad ixẓer i familiya-nnes i ɣa ǧǧan imeɛḍar, uca ad issen nnit. U neccin di tmesmunt-nneɣ wa ǧǧi x manaya ɣa nessiwer waha. La. Ad nessiwer x tasɣart n temɣart. Rḥeqq iḥenjan d tḥenjirin di tamzida i d iɣaɣan. Qa ḥcuma wa ɣa umdan itin ura d ijjen iɣra. U neccin manaya ad t-negg s lqanun. S uya ad ggeɣ ijj n ṭṭalab i lqayed, maḥend ad aɣ-ikca rruxṣa i zi ɣa negg tamesmunt-a. Haqq ruxa wa nitni yazux ṣṣdeɛ. Hiwa ruxa ɣa kis d-nebda nican. Zeɛma tessneḍ min da tawḍeḍ? Walu, qa teggeɣ rxedmet-inu. Tamezwarut mi k-id ɣa ssawareɣ, teggeḍ rxedmet-nnec txezzart day. Wis tnayen, seqsiɣ-c min tuɣa teqqaḍ i yiwdan. D Ṛebbi, manaya wa ɣas bu ca n lɛalaqa ak rxedmet. Waxxa. Cek meḥsub x lbarid. U marra min tegged, itwa-t-nneɣ xaneɣ. Ssid lmudir, nec ḥasba-yax lxedmet-inu, maca nneɣni cek wa ci-thimmi. Mermi ɣa ssa tayud ad tdured ɣa ma is-tusid, mermi? Ḍebba xafi, zi rexxu. Ar iyi-ṭṭalab. Ini-yi beɛda ay amezzwar min ɛnan ini xafi iɛeddan. Tsemma ur iyi-tumined. Qa-nac wellah ma ssneɣ. Umneɣ-c. Maca nec ixeṣṣ-i wala wad ad ssneɣ min ɛnan ini xafi iɛeddan. Tsemma taɣennant uha mrebda. La. Maca wa d ay-teɛjib win iteggen xafi n uɣir. Waxa. Cek i yessden. Min xafi qa ggiɣ-t rexxu. Wa d-ittuɛased walu. Zi ssa d tasawent, ḍebbar i uzeǧǧif-nnec. Ur ad ssa kuc n tebratin, maci d ɣa yaẓmen. U d nnec i c ɣa iticcen tibratin i ɣa tfarqed. Mic ma ḥuza la teḍfa dinni? Siwel! Ma ur tessineḍ wi cem-yiran? Niɣ tuzred ad k-ḍerf leḥjar iwdan? Hada sin qa iǧi tennefqit, qa teg lfitna! Min dak smara nga tamesmunt? Ma ḥedd ad nazul ad ncix lḥeqq-nneɣ. Imi ay, mic ma ixeṣṣen? Aṭas. Nazul am zi daman i ɣa nɣa mecnin am iwdan. U da ɛawed taḥenca tuɣa-s bu lḥeqq ad tawi wenni txes. Ssneɣ illa d manaya i cem-yecqan. Iwa qa ssmaḥ la tawid x uɣir xam. Texsed niɣ caɛ? U mara inna-m yixef-nnem ad teḍfa dinni, ḍebbar i yixef-nnem. Usta, manaya la ɣid aɣ-teggem d acembur fehmet-nni? Ssi Ɛmaruc, Allah ixellik, ruḥ ɣer ccɣel-nnec mara texsed. Ccɣel-inu d lfitna i ixs tgem danitin. U cem ɛad tfekked ixef-im zi lmaṣayeb i teggid. Waxxa ttu min yeɛdun. Jj-ayi ad ɛeqbeɣ ɣer xedmet-inu di tekksem s lbaṭel. Tsemma ɛad ur tsetḥid qaɛ. Ɛad tazzud ad tɛeqbed, ad tɛeḍbed iḥenjar imeẓyanen, ad tɛeḍbed isegman, ad tawid ɣer yiri-nnem. D cek i wa yettsetḥin, wa d nec. A wellah mri dak muri ma tessiwred. Ɣawed ay ɣ-ikksen nec wa ssiwira. Kksen-d lefɛayel i tegged. Mara twarid ay ggiɣ ca n ḥact wa tca d lqanun, gg-ayi di reḥbes. Itban-ay tettud iḥenjaren i tḍeyyɛed. Semḥ-ayi, ttuɣ. Tuɣ riḥ ccxa n bnadem-nni xat tiqet. Tidet tban-d, lḥemdulillah. Wa yeqqim min ɣa teffad. U nec wa ɛḍibeɣ ḥedd. Wellah ma tettuɣ mmi meskin min das-teggid. U ɛemmas ad am-semḥeɣ x ḍḍar-in i das-tfaɣeḍ. Cek ixsen ad tawid iǧǧi-s x ḥacic. Taɣza timɣarin i ssaɣuɣ u mricent x familya, ura d ict wa tejji ca uḥenjan i ca n tḥenjact teɛḍeb. Iwa ra nniɣ-as Allah yenɛer cciṭan. Bnadem ad yettu cway ṣafi, ad tɛeqbed ad txedmed. As ɛacem wid hwin. Iwa tbeɛ faktur-nni n Ḍriya Frank ad tẓar min d ɣa yawi. Zeɛma ya ḥesra, qa cem s leɛqel-nnem, saɛa cem teffɣed ktar zi tmenḥust-nni ɣer di taddart. Min xakent icedden ad tafent ijj n ssuq wa tessinent? Min inna Ssi Marzuq wa d isɣa min icnan. Belɛeks, ixs ad t-nɛawen. Wi d am-innan manaya? Wa kem d awessan-nnem. Qa win ixafen wa ɣas tesra. Yalla, wa c-twiriɣ d aktar. Aggez zdat-i taddart-inu. Tlayt-mas, ḍfar-ayi-d ɣer taddart. Ma tgid ammu ar ḥaj, xas ndemmed. Cikwa kik burhan. Aṭas n twaratin ṣebbaɣ-ac. Wa haka tessedḥid. Adfi. ماذا تفعل؟ من أين سرقتها؟ عثرت عليها مريضة، ذبحتها قبل أن تموت. اسأل أخي. مجنون. خطفتها مني. الإنسان لا يأكل الجيفة. أخي وأنا تبادلنا نظرات حزينة. كلانا أغمض عينيه في انتظار ما سنأكله. Araḥ-d. Lla, ad ayneɣ mci nɣa umaynu. Lla walu, ixeṣṣ-ic a Marzuq a tarid ura d cek tḥajit-nnec. Qa ura nettat a tiri tesru, acnaw taniti n Muḥemmed Cukri. Ura d cek ari aɣrum ḥafi-nnec. Ma drus i xak ikkin. Min xak issekk waryaz n yemma-c, sekk yuzzel x baba-c maḥend ad yawi yemma-c. Ari a Marzuq. Ari s ixwa ur-nnec. Qa ca n twarat a tedduqqseḍ, uca rxeḍni wa c-ineffeɛ undemmi. Ari. Ari wa ttaɛgiz. Wayt-x am ɣa yessiwḍen ad nebdu c muḥ-m di taddart-a tamcumt. Allahumma yemma-m waxxa tehrec, ura tawḥda-nnec deg uxxam d asemmaḍ. Tamesmunt i ɣa negg, ad tessiwer x remrajja familiyat da waha. Ixeṣṣ ad tessnem belli remrajja familiya itegg imxumbar mɣan. U tarwa i t-tejjan, aṭas zaysen tteffɣen d imeɛḍar. Mkul ijjen zayhum ad ixẓa di familiya-nnes i ɣa ǧǧan imeɛḍar, uca ad issen nnit. Xalti Ḥasana! Ḥasana, aẓ-n necc d Siham! Necc d Siham, aẓ-n dɣi a Ḥasana. Wa nessin ca mani tzedɣed, uca nuzzeɣ-ac danita. Iwa maɛlic, zidemt ad neffeɣ daxel. Tura ixef iɛeṭṭa. Yak negga nhar-a s wass, niɣ lla? Niɣ necc i iɛeṭṭan? Ani necc texḍiḍ? I necc xḍiɣ? Nɛir min dinni. Si ɣur-u d netta? A wellah ila netta, qa sriɣ s tiṭṭawin-inu. U ɛawed ict n ḥajet, qa necc maɛzeɣ zi Tenyart, s uẓru n Taymun ma ḥuma n yemma. Ixeṣṣ-aneɣ zzi-s nɛerm i rqayed. Rqayed itettak-is, qa necc mec t-wariɣ ur itegg walu. Mec yuɣin di tina, wac iddzen? Atan yawt-it wumyas rrusi. Eǧǧ wa d lweqt n ḍḍḥ. Tina xilla wac iddzen. Wa teffeɣ g rḥiḍ. Wellah a sidi mac ttiq. Hra ma tettiqeḍ di. Ruxa ixeṣṣ-aɣ a nelha g imxumbar-nneɣ g igwan temɣwan. Tidet. Ruxa imxumbar utnan ɣa tudrin. Ssiyed-nni i ixeddmen, ixeṣṣ a xsen nḍebba. Ya ten-nexreɛ, niɣ a sen-neg ci n rqalb, niɣ a ten-nneqqeɛ. Lmuhim wa ten-ntijji ci ad aneɣ-iɛeddej. Min texsem a kis neg? Maci kis neg. Ad as-neg. Nuḥrem a kis neg walu. Yeqḍa kis wawar. Xseɣ ad awem-iniɣ, anect-a kis bɣiɣ d tawrat taneggarut. Cḥal n twaratin cek ssawar da kis? Tban-ayi wenni yusi-d ɣa manaya ɛmada. Niɣ yessekk-it-id ci ijjen. Ejj-it a kis yessiwer. A s-newc lfurṣa taneggarut. Lmuhim, cek qa uriɣ ṭṭalab, nhar-a ad as-t-sserseɣ i lqayd. Cem a Siham, xemmem mliḥ ak uzeǧǧib-nnem. Mara twarid ad tedɛid, necc aqa-yi mesteɛd. Aya, wa ggdeɣ. Ggdeɣ a xafi yeqleb kulci. U necc wa ɣari xas ura ij lḥujja. Siham-inu, cem mec twara uɣmis d Ṛebbi yessa tamesract ur yewqiɛ walu, ejj-it. Jar-as ddunit ixelqen. U cem ssan tsawent, akid-i ɣa tesnusid. Min tennid a Siham? Min ɣa iniɣ a Marzuq? Min teggim d wenni netta? Anẓa min d-yas di tebratin ass-a.